Namhlanje sifunda ngemihla. Lo nguLizo. Yena uneminyaka esi-8 ubudala. Umhla wokuzalwa kwakhe ngumhla wesi-2 kaMatshi. Umhla wokuzalwa kwakhe usekwindla. Lo nguDaniso. Yena uneminyaka eli-9 ubudala. Umhla wokuzalwa kwakhe ungomhla wesi-3 kuJuni. Umhla wokuzalwa kwakhe usebusika. Lo nguSara. Yena uneminyaka eli-9 ubudala. Umhla wokuzalwa kwakhe ngumhla wesi-4 kaSeptemba. Umhla wokuzalwa kwakhe usentlakohlaza. Lo nguJohn. Yena uneminyaka esi-8. Umhla wokuzalwa kwakhe ngumhla wesi-5 kaDisemba. Umhla wokuzalwa kwakhe usehlotyeni. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.